Arubus riba su mes tin hopi mas tema ku tin ku wòrdu atendé. Atrobe a bin padilanti e tema di Aruparking i e ròl di Arutram dentro di e manera ta bisa e suma di supsidio ku ta wòrdu risibí dor di Arubus i ku ta wòrdu i ta manehá e dos otro kompanianan aki. Dus mi ta kere e ku nos por solushoná e problema di trahadornan di Arubus hopi lihé, pero no ta kita afó ku Arubus komo kompania estatal lo tin mas diskushonnan ku nos lo tin ku hiba pa asina finalmente e por haya un un liña di maneho òf un direkshon ku por yuda e kompania aki a korto plaso. Ta un kompania ku ta sobreviví pero ta un kompania tambe ku por kana den un direkshon di por mantené su mes debidamente. Bon, mi tin ku bisa ku e informashon aki nos a informá e trahadónan den un reunion último akinan djamars ku a pasa i den e reunion akinan nan trahadónan no a keda kontentu naturalmente ku di a tende lokual ku ta e informashon ku nos a tin di e kontenido di e reunion, pero di otro banda nan a krea e speransa Expectativa naturalmente ora cu nan a tende e declaracion di e minister den e conferencia di prensa cu a tuma lugar djaluna ultimo y cu ainda cu nan ta bisa cu e minister ta reconoce cu tin un debe pa cu nan, cu tin un problema y cu ta mira e necesidad pa tin un structura salarial cu ta di acuerdo cu atrobe e responsabilidad y e peso di trabao. I ku nan tin e speransa i e konfiansa ku e minister lo kumpli i ku a korto plaso i ainda promé ku fin di aña akinan nos tin un solushon ariba mesa i ku anan por tin pas i trankilidat na pia di trabou.